vwala ki nou rezwenn ankor lo platform Bonzour Sesel, e set fwa si nou pou dan topik konversasyon kot nou pou fer en antretyen avek Clifford Mondon. Parey nou ti dir, nou pou koz ozordi lo en proze ki fek entrodwir, e sa se Feed a Child. E ozordi bomaten, mon annan gran plezir pour mwan entrodwir zot avek Clifford. Clifford, bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, byen, mersi. En plezir pour rankontre ou, e zisteman, parey nou dir, nou pou koz en pti pe lo en lot, mon kapab apel li ankor en nou baby ki ou'n entrodwir li, en nouvo, Feed a Child. Clifford, en pti pe parkour Clifford vitman, kot tou ti konmanse? Ki lannen? Well, 2016, Desanm, mon ti konmans avek Make a Child Smile. E Make a Child Smile in grandi, in fer en kantite diferans dan lavi bann zanfan ek zot fanmir. Wi. E i still la, i annan en kantite zanfan ki still ganny ede underground, konmsi ki dan background ki mon pa met devan. Wi. Me la prezan mon'n vin avek sa Feed a Child akoz, project Feed a Child akoz, ou konnen kot ou pase, ou tann dimoun koze. E annan ler kot ou pas kot en lekol, ou zwenn en head teacher pe koze. I eksplik ou en zanfan ki'n vin bomaten. E ou konnen, marmay segonder zot gran, zot pa tro fatig zot, me marmay primer, e zot vini annan zot ki annan sa konfyans ek sa teacher, zot koze, e zot dir ou pour dir yer swar tel sitiasyon dan lakour koumsa. So, therefore, mon dir be, vi ki Red Cross pe ede, mon dir be, mon anvi lans sa, pour fer li lo en pli gran lanpler, kot i pou pa zis mwan ki pou ede, me i pou al atraver Red Cross osi, kot zot a ed bann paran. Savedir, sa progranm Feed a Child, eski i en konzwent, en progranm kordinasyon ant ou avek Red Cross, ou sinon i separe sa? Non, i en partnership avek Red Cross, akoz rezon mon'n fer sa, depi Zanvye aktyelman mon ti anvi fer sa proze, me mon'n pran letan pour etabli pour rod dan landrwa pour mwan fer, ganny en store, rod bann dip, keksoz koumsa. E premyerman, mon ti anvi fer li avek lekol, mwan. Kot mon ti koz avek enn de head teacher. E isi prenon, I mean, mon pa pe koz dedicated fund, marmay i ganny asiste lekol. Me isi prenon, zis en lekol tousel ti anvoy mwan en lalis 25 zanfan ki dan lekol primer ki ti bezwen led. So, mon'n war ki i pou tro bokou. E la, letan mon zwenn Red Cross, mon fer meeting ek zot. Mon konpran ki mannyer zot fonksyonnen, mannyer zot travay, ki i pa fasil, fransman, mon a dir ou. E alors, mon dir, be, mon pou fer li avek zot, mon pou ed zot, kot pou napa diplikasyon e pou napa labi. E obviously, ou dir i annan tout kordinasyon, kominikasyon ant ou avek Red Cross pour zot fer sir ki parey ou'n dir, napa diplikasyon, napa problenm ki arive dan sa proze. Me petet o komansman ou dir ou'n bezwen koz avek Red Cross pour aprann en pti pe ki bann lenvestisman ki'n ganny antre dan sa proze pour fer li akonpli. Eski i annan larzan ki'n involve, eski i zis intellectual property, parey nou dir, kot ou'n mazin sa lide, ou'n anrezistre sa la, ki mannyer sa ti konmanse? Non, i pa en keksoz ki'n ganny anrezistre, zis en proze, Feed a Child. Kot eventually, ou pa retann li, unless kekfwa nou a kontinyen avek whatever. Me mwan, mon plan se, i pou ariv alafen. OK. Akoz fason ki Red Cross i travay, zot pa zis ede, zot investigate sa fanmir, zot travay avek bann lezot lorganizasyon, parey sosyal, kot zot rod problenm sa fanmir, e menm fer li al kot lanplwa, rod en louvraz pour li. Kot eventually, sa Feed a Child i pa la pour asiste ou 1 an, 2 an. E nou a ed ou pour 3 mwan, 4 mwan, me eventually nou anvi ki ou debout lo de lipye e ou kapab pran swen avek ou zanfan ek ou fanmir. So, sa i fason ki ganny fer. E zis pour en legzanp, Sylvie, i annan dimoun ki pas kot Red Cross, zot demann manze, wi, e Red Cross i donn zot, e zot vin kot mwan. Zot dir mwan zot pe rod manze, zot in al kot Red Cross, zot pa'n gannyen. Me san realize ki mwan mon call Red Cross, e Red Cross i dir mwan pour dir, be nou'n asiste sa fanmir. Konpran? So, i zis montre ou ki si nou pa ti pe travay ansanm, then sa fanmir ti pou ganny de ta manze. Clifford, eskiz, ou ganny bokou sa bann case koumsa kot dimoun dezonnet, i vini, i abiz, i seye pour abiz lo sistenm? Yes. E i annan legzanp resaman la kot zot ganny asiste Red Cross, e letan lenvestigasyon i ganny fer, zot war pour dir sa dimoun i annan biznes. Konpran? I annan dimoun ki vin devan e dan zot fanmir zot pe ganny zot 30, 40 mil roupi. Zot still pe vin rod lasistans. Konpran? I annan dimoun ki dir mwan, be kekfwa sa dimoun pe peye, pe lwe en lakaz 20 mil, be, I mean, si depi 2 an pase ou ti pe kapab viv normal, ki'n arive ki ou suddenly la ki ou pa pe kapab? I mean, met ou priyorite devan, rann sa lakaz 20 mil, rod en 10 mil, ki ou a kapab manage, ou a sa. So, i annan bann, en kantite, bann sitiasyon koumsa. E ki mannyer zot fer pour ensure ki sa bann keksoz pa arive? Well, parey mwan, i annan fanmir ki vin kot mwan, e mon fer zot al kot Red Cross, me antretan, mon asiste zot en one-off koumsa. Next time zot vini, par egzanp, i annan, mon ti al en meeting kot NCC pour en manman avek trwa zanfan. Kot mon ti anmenn de kes karton manze, mon ti ed zot. E mon dir sa manman dan en mwan call mwan, pour mwan get son sitiasyon. Me NCC pe liaise avek sosyal, avek Red Cross, kot zot pe esey rod solisyon pour sa manman. E enn fwa ki sa i ok, then, letan manman pou call mwan lafen di mwan, mon pa pou zis donn li, mon pou koz ek NCC, ek Red Cross, gete ki sitiasyon. Nou koz lo zanfan ki feed a child li menm li, nou pran sa konsep feed a child li menm li, ou'n dir ki i annan bokou zanfan dan lekol ki pa pe ganny manze, me par kont nou pe tann an se moman i annan bann diskisyon ant Minister Ledikasyon e bann lezot lorganizasyon ki pe vreman vin devan pour ede, pour donn manze bann zanfan dan bann goute bann zanfan dan letan lekol. Petet ou konman sa Feed a Child, sorry, ki mannyer zot vin dan sa proze? Kwa ki involve? Ler ou dir mwan ou pe feed a child, apard ki zot donn komodite dan lafen di mwan, eski zot pe al dan bann lekol pour fer sir ki petet sa zanfan menm ki pe ganny touse, non pa lafanmir, ki mannyer i pe deroule sa? Non, konnen dimoun i volonterman vin devan pour dir zot bezwen led, zot napa. E i menm annan DA ki call mwan. E la mon a profite, mon a remersi local government ki, avek bann DA ki nou travay ansanm. E i annan DA call mwan, i dir mwan i annan en paran vin kot li, kot i bezwen led, whatever. E mon pase, mon ale, mon al kot sa fanmir. E i annan fanmir ki mon'n ouver zot fridge. En manman, en papa ek de zanfan, mon ouver zot fridge, fridge vid. Ou konpran? Manman pa pe kapab travay akoz rezon medikal, i ankor pe esper en lasistans. E papa, i pe travay, me i pa pe travay en travay full time, i pe esey rod fason pour li kapab, i anvi travay. E mon esey rod dimoun ki mon konnen, ki pare pour pran li, pour fer li, donn li en lanplwa, whatever. E bann fanmir koumsa, enn fwa sa papa in travay normal, pe ganny en saler lafen di mwan, ou war konman i konmans debout, e letan manman i konmans ganny asiste, then zot up and running, zot, Clifford, ou dan forefront of larealite ki pe arive Sesel. Mon krwar bokou dimoun nou tann napa manze, annan dimoun ki pe dormi san manze, annan zanfan ki pa pe manze dan lekol, pa pe manze aswar. Larealite i egziste isi Sesel sa, ousinon nou pe zis senpleman get lo TV, nou pe asosye avek bann lezot pei? Sesel an se moman la, eski i annan fanmir ki kapab dir, non, mon napa nanryen dan mon fridge, non, mon pa pe kapab ganny en plas travay, non, mon pa pe kapab soutenir mon fanmir? Wi, Sylvie, mon pou dir wi, i annan. Mon pa pou konnen kantite ki annan. E i pa en keksoz ki fek arive. I en keksoz ki'n la depi plizyer letan. Me avan ti annan sa lasistans kot zot ti kapab gannyen. Me la tou keksoz in sanze. I annan sa prensip leve, al travay. Kot, mon a donn ou legzanp, si mon donn ou en sigaret, pour 10 an, mon pe donn ou en sigaret toulezour. Toulezour ou ekspekte en sigaret avek mwan. E zour mon pou dir ou al travay, ou al rod en sigaret, i difisil pour ou, akoz tou sa letan ou zis asize. So, anyway, mon pa pe fer politik avek, me it's the reality. Konpran? E bokou dimoun ki'n ganny afekte avek sa pandemi, in perdi louvraz, e i tough out there pour ganny lanplwa. Konpran? I annan dimoun ki napa kalifikasyon. Letan ou get vacancy, zot pe demann master's degree, bachelor's degree, dan sepa ki domenn. E sa bann dimoun napa. Konpran? E i annan landrwa kot ou pou apply ki zot dir ou ki nou pa pe vin donn training. Konpran? Ou apply dan en lotel, zot pou dir ou pa vin donn training, nou prefere pran en dimoun ki'n deza travay dan lotel. So, i bann sitiasyon koumsa, sirkonstans koumsa, me sa willpower ou bezwen annan pour deside pour dir, be, one way or the other, mon bezwen kapab bouze, kapab rod en louvraz mon fer. Konpran? I annan lezot pti biznes ki ou kapab al seye, i annan fason pour ou viv. Konpran? E fodre nou konpran ki sa ki mon pe ede, mon pa pe ed kot lekol. Kot lekol, i annan dedicated fund ki ed sa bann zanfan. Mon aim se fer sir ki sa zanfan aswar, napa, fransman, mon pou dir ou, mon pa pou dir i annan zanfan ki mor lafen. Me mwan, mon bi se fer sir ki sa zanfan aswar i ganny li en repa konvenab pour li kapab manze. Konpran? I pa pe viv lo dipen, lo bann pti keksoz koumsa. E i ankourazan pour trouve ki mwan, mon pe fer sa, mon pe rod donasyon. I deza annan dimoun ki pe fer li dan zot pos. I annan dimoun ki tou le lafen di mwan, i lev komisyon, i al donn kot en lekol pour partaz sa bann zanfan, pour menn kot zot. E i annan ki donn MNA oubyen zot donn head teacher kot lekol, zot dir partaz sa. So, i annan dimoun out there ki nou pa konn zot, ki pe fer li. Konpran? E i menm, mon a donn ou en legzanp, i menm annan en madanm ki'n call mwan, i dir mwan, dan bomaten i rod samousa, sandwich, bann keksoz koumsa, ki apre pli tar i reste, i pa servi. E mon'n anmenn li kot en lekol, mon'n fer li war head teacher, e tou le bomaten, i anmenn en pannyen samousa, sandwich, whatever, i donn head teacher pour partaz ek bann marmay. So, i annan en kantite dimoun out there ki pe asiste, ki annan sa leker pour help one another. E zisteman, pour ou ki pe swiv nou topik konversasyon, parey nou dir, ou kapab partisip dan nou konversasyon. Nimero pour text i lo nou lekran, ou met li BZS 252 01 70, ou menm kapab call nou 428 97 64, form parti nou konversasyon. Clifford i la ozordi, parey nou dir, i pe koz lo progranm Feed a Child. Clifford, nou koz en pti pe lo ou rod donasyon, e parey nou konnen, la ou pe dir donasyon, eski zis donasyon an term prodwi, servis, ou sinon donasyon an term larzan, kot ou osi ou ganny akse avek finans, kot ou kapab al aste bann komisyon? Mwan, mon try mon best konmsi pour mwan pa rod cash. Ok. Ok. Me i arive letan kot ou ganny cash. I arive letan. Par egzanp, i annan landrwa kot mon pas dan laboutik, i annan dimoun i dir mwan, Clifford, mon a swipe 1000 roupi, fer shopping avek. Wi. E rezon mon fer sa, se akoz i en pe difisil. Par egzanp, i annan dimoun i pou vini pour donn ou en kes karton delwil. Wi. E ou si ou pas laboutik, dan ou stok ti napa delwil, ou pas laboutik, ou rod 10 boutey delwil, la ou pou ganny en pe delwil an plis. So, that's why i en pe difisil pour ou deside ki pour rode. So, letan mon ganny sa finansman, legzanp mon a donn ou, Zedi Sen, ti annan de dimoun ti donn mwan sakenn 500 roupi, e mon ti al tap Grand Anse, kot Sefre laba, e mon ti aste tray dizef, mon ti aste lavyann, mon ti pase, mon ti donn de fanmir. E kwa ki kriter ki ou servi pour dir, ok, sa fanmir ozordi ki pou gannyen, pa sa enn ki la, ki prosedir ki annan an plas pour ensure ki everybody i ganny fair treatment, tou dimoun i ganny son sans pour li benefisye atraver sa servis ki ou pe donnen? Wi, mwan letan mon donnen, mwan letan mon donnen, fanmir ki mwan mon donnen, i fanmir ki mwan mon idantifye, e mon konn zot, e mon konnen zot pa pe al kot Red Cross. I annan ki sitiasyon i kapab amelyore, me i annan ki sitiasyon i pou en pti pe difisil pour zot sorti ladan. Me ek letan i pou vini. E mwan letan mon lev de kes karton, mon donn zot. Mon pa vin donn ankor semenn prosenn, ni son semenn apre. Mon ekspekte ou pe servi sa pour ziska 3 semenn, en mwan. Apre ou a vin kot mwan ankor. Wi. Clifford, mon, zis pour nou aprofondir lo sa ki ou pe dir, ou dir i annan fanmir ki pa pe kapab sorti dan sa bann sirkonstans kot zot ete. Petet ou ki vwar sa bann fanmir on a daily basis, ou sinon on a monthly basis, Eski ou kapab vreman dir sa bann fanmir i vreman pa pe kapab al rod led, ou sinon i annan ki petet pa pe konn zot priyorite dan lavi? Yes. Priyorite absoliman, Sylvie, i annan dimoun ki pa konnen ki mannyer zot pou manage, mon kapab dir. Konpran? Me i annan ki fransman dir ou, zot sitiasyon mannyer i ete, i en pe difisil. Mon a donn ou legzanp, ou annan en single menm ki lo sibstans, i annan li de oubyen trwa zanfan. Konpran? Ou pa kapab ale avek en karton manze pou donn li, i pou pran, i pou vann. E sa zanfan i still pou napa. Konpran? So, sa i en lot extension mon proze, mon le travay lo la pou supply sa bann manrmay ek take away pou zot ek zot fanmir. OK. Zot pa pou al vann en bwat take away, zot ava asize, zot ava manze. E sa bann sitiasyon koumsa i difisil pou sa paran sorti lo la. Konpran? Akoz, parey mon dir, ou bezwen sa willpower pou kapab arete lo sa sibstans. E dan bann sirkonstans koumsa, eski i annan bann lorganizasyon ki ou liaise avek, ki travay, ki vi ki ou notifye sa fanmir, ou dir, OK, parey sa enn, son manman i annan problenm, i lo sibstans. Eski ou liaise avek bann lasosyasyon, bann lorganizasyon ki kapab vini, entervenir pou ed sa manman, pou ede tir li, ki prezan in the end, ou pa pe zis sistematikman remet, ou pe zis feed, ed en fanmir ki pa pe vreman ed son lekor. Se sa rezon ki mon fer li avek Red Cross, kot letan dimoun i call mwan, mon dir li, pas kot Red Cross. Konpran? Kontakte Red Cross avan ki zot ava fer assessment lo ou, e zot a konn ou sitiasyon. Akoz si ou vin kot mwan, mon zis lev manze, mon donn ou. Mwan, mon napa sa letan pou mwan al assess ou, pou al tap laport, whatever, pou kapab fer ou sorti ladan. So, sanmenm sa mon direct ou kot Red Cross, akoz Red Cross is the best option ki pou kapab ed ou sorti ladan. Clifford, zot pa anrezistre, zot pa en lasosyasyon? Non, non, mon pa anrezistre. Sanmenm sa mon pa anrezistre Feed a Child. Wi. E Make a Child Smile osi, i pa anrezistre? Non, non, non. OK. Me rezon deryer sa, i senp. Ou konnen, enn fwa ou anrezistre keksoz, wi, ou bezwen en konstitisyon, ou bezwen en board. Wi. E akoz ou pa kontan sa? Si ou annan ou kat, senk board member, pa fasil pou pran desizyon tousel, ou bezwen laprouvasyon two third. E mwan, mon'n pas ladan dan lepase, i lo leksperyans ki mon zis fer mon keksoz koumsa. Akoz si ou, Sylvie, ou vin kot mwan, ou demann mwan en led pou ou ek ou zanfan, mwan, mon war ki ou zanfan i bezwen, en lot dimoun i ganny drwa trouve pou dir ou zanfan pa bezwen. So, finalman, sa ki mon anvi fer, i fini lanmenm. Lo kote latransparans, petet i annan bokou dimoun ki dir, OK, Clifford pe ganny bokou finans, ki mannyer ki sa bann dimoun ki pe donn sa finans Clifford, i ensure ki Clifford, latransparans Clifford, sa bann larzan pe vreman al dan sa proze? Eski zot fer, ou fer en financial report at the end of the year pou montre tel lorganizasyon in donn ou tel X amount of money, ki sa larzan pe vreman al dan sa bann proze, dan latransparans, parey nou dir? Wi, Sylvie, Make a Child Smile napa en account. Me i annan en fondasyon ki mon'n formen, kot nou annan nou board member, e tou larzan i al laba. OK. E laba ou bezwen de oubyen trwa sinyatir pou kapab... Savedir pou A Child Smile, i annan sa board ki zer sa larzan? Wi, selman i pa Make a Child Smile, i en lot. Wi. E tou fundings ki arive, i al lo la. Wi. E lo la, mon pa kapab tir larzan mon tousel. Wi. Ou bezwen at least de oubyen trwa sinyatir pou kapab... Me petet pou Feed a Child, akoz ou pa fer menm sistenm? Non, sanmenm sa mon pe dir ou rezon ki mon pa anvi aksepte cash. Wi. Ou konpran, akoz i pou, si ou annan cash ou le donnen, mon pou dir ou donn Red Cross. OK. Mon a prefere ou donn Red Cross. E ziska la, mon napa dimoun ki'n vini donn mwan en gro amount as such. Wi. Sa ki zot donn mwan, mon pase, par egzanp, mon ti Bel Ombre Dimans. Wi. E i annan dimoun, letan mon'n fini fer mon entrodiksyon, mon'n anmas 1800 roupi. E yer mon'n pran 1000 roupi, mon'n al fer shopping avek. Dan sa lemonn ki nou pe viv la, eski ankor annan dimoun ki pare volonterman pou tire pou donnen, Clifford? Ou sinon, eski i pran en kantite pou convince sa bann dimoun, pou montre zot ki larealite, i annan fanmir ki pa pe manze dan Sesel? Fransman, feedback i very, very positive. Konpran? Me selman i malere ki annan ki pran sa proze pou fer politik avek. ki, fransman, mon pa kontan, me selman, mwan, letan mon fer en keksoz, mon fer en keksoz pour fer dibyen, e mon pa pou anpes enn oubyen de dimoun anpes mwan fer dibyen pour en zanfan. Konpran? E en keksoz osi ki i annan dimoun ki pa kontan sa, non. Konpran? I annan ki dir mwan met feed a family, mon dir zot non. Mwan, mon pe ed en zanfan. Konpran? Pour fer sa pour en zanfan. E letan ou koz lo en zanfan, i annan plis lenpak ki koz lo en fanmir. Oubyen en papa tousel, en manman tousel. Ou pe personalize li. Wi, ou konpran? A, vwala, Clifford Superman, nou pran de trwa text ki'n antre, mon annan enn ki'n antre, 609, i dir, bonzour Cecile, well, sa i zis mon lobzervasyon, selman fodre serten nou sanz nou mindset, annou pli onnet, annou travay dir, anfen ki bann anplwayer ava kapab annan konfyans dan nou. Nou pa vwar sa ta etranze ki pe fer sekirite ou sinon lo laferm, annou Seselwa, lev nou pei, lev boner, donn valer nou travay e pran tou loportinite ki annan. Mersi. En mindset ki nou pe rankontre avek bann fanmir ki ou pe zwenn ler ou pe ede? Wi, sanmenm sa. Pa le leve al travay, bann leskiz? Non, mwan sa ki tou mon'n zwenn so far, zot anvi ale. Konpran, zot ankor pe rode. Mon a donn ou en lot legzanp, i annan en dimoun ki mon'n zwenn, kot i annan son zanfan, i annan trwa zanfan, e son zanfan i annan 3 an. E 3 an i pa'n travay li. La ozordi ki i pe deside bouze pour li al travay. Konpran? Akoz avan i ti pe gannyen, me la i nepli gannyen. So, la i war li dan en difikilte kot i bezwen leve. Konpran? E sa i enn, i annan plizyer ankor ki parey. E Sylvie, letan nou koz lo donasyon, ki mon pa ti ankor fini, mon pa zis met lo Facebook ki mon ganny lasistans ek dimoun. I annan bokou lakonpannyen menm ki vin devan, zot dir mwan zot staff in kontribye. E enn ladan i parey Seblou, Fregat, SBC, menm zot anvi partisip ladan, i annan Mapol Security ki'n dir mwan zot pou fer donasyon, i annan Offshore Business ki'n pare pou fer li. Apremidi, staff Credit Union in dir mwan vin, i annan keksoz zot anvi donn mwan. E i annan dimoun ki pa kontan ki mon tir sa bann portre, mon met lo Facebook oubyen SBC vin filmen. Zot dir lanmen drwat pa devret konnen ki lanmen gos i fer. Me mwan, mon pran li diferaman. Mon pa pe donn piblisite sa biznes as such. Me rather, mon anvi ki si ou, Sylvie, ou en fanmir ki pe ganny sa led, mon anvi ou konnen pour dir staff Seblou ti ed mwan, staff Fregat ti ed mwan. Pour dir, mon anvi fer sa avek prizonnyen osi, bann inmates, kot mon ti deza ganny sa diskisyon avek sirentandan, i annan en pe letan pase, kot mon pou donn zot poster, met kot zot. E mon anvi sa dimoun i apresye pour dir, en prizonnyen i dan prizon, in partisip dan sa proze, e in fer sa diferans dan lavi mon zanfan, dan mon lavi. E enn fwa mon pe debout lo mon de lipye, why not mon osi give back something? Konpran? Ou bezwen montre sa lapresyasyon. E toultan ki ou war letan, en keksoz ki mwan mon'n remarke, mon leksperyans, toultan ki ou met en keksoz devan, ou montre en dimoun in partisipe, toultan ou pou war lezot i vin devan pour partisipe. Clifford, mon annan en kestyon pour ou ki'n antre, lo kote ou dir i annan bann donasyon ki ganny dan bann lekol. Eski i annan en dimoun la ki ensure ki sa bann manze ki pe anmenn lekol pour donn zanfan, pe ganny vreman donnen avek zanfan e non pa lezot bann adilt pe servi li pour zot prop konsonmasyon? Non, mon krwar nou bezwen annan konfyans avek bann head teachers dan laklas. Konpran? I mean, si ou napa konfyans avek en dimoun, then I pa fer sans. Absoliman. Mon annan lot kestyon ki'n antre osi lo call, i relye menm parey dan menm laliny. Nou koz bokou lo bann dimoun ki pe depann lo sistenm kot zot bezwen led, zot bezwen, parey la, zot bezwen led avek Feed a Child. Eski zot, parey mon ti demann ou taler, eski zot vreman annan sa kordinasyon kot, parey ou konnen, si i annan en fanmir ki dan drog, eski bann lorganizasyon parey APDA i antre kot sa bann fanmir i ganny akse avek metadonn pour ed zot pour sorti lo zot bann labi sibstans, e ki sosyal i antre pour fer sir ki sa bann zanfan pa reste dan sa bann sitiasyon, me petet i ganny sa proper led ki i bezwen gannyen, ki at the end of the day, nou pa pe war, nou pe senpleman retourn en sistenm kot nou pe donnen, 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 me sa mindset i reste kot mon pou toultan gannyen e mon pa pou leve pour mon ed mon lekor. Sylvie, sa en keksoz ki mon pa antre ladan. Ou konpran? Akoz si mon pou al, mwan mon en dimoun tousel. Ou konpran? Si mon pou al kot en dimoun ki mon war ou dan sibstans, mon pou konmans al rod APDA, mon pou konmans al rod sepa lekel pou vin ladan. Pour mwan, i pou tro bokou. But at the end of the day, Clifford, ou pe zis senpleman kontinyen ed en fanmir ki pa pe fer okenn zefor pour sorti dan sa pozisyon ki i ete. Non, se menm sa ki mon fer li pas atraver Red Cross. Bon, Red Cross i la, akoz Red Cross zot masiv, zot annan tou zot kontak avek sosyal, avek APDA, avek tou leres. So, zot take over sa. Mon annan en lot kestyon ki'n antre, annefe, bann teks ki pe apresye, en leker pour zanfan mwen fortinen, me fodre nou servi byen led sa mesye e apresye. Eski ou santi parfwa, Clifford, ou pe lager en lager lanmen fay, ouswa ou pe lager en lager kot ou santi ou annan dimoun otour ou ki pou ed ou lager sa lager, konmsi koze? Wi, se menm sa Red Cross i la ki mon fer avek zot. Si mon ti fer mon tousel, mon ti pe al lager en lager fay. Absoliman. E si ou kapab donn nou en pti pe plis langazman Red Cross dan sa progranm? Wi, tou sa ki mon anmase, swa mon kit en pe kot mwan. Dan mon store, mon annan pre trwa, kat fanmir. Mon pa kit plis ki sa. Everything else, i al kot Red Cross. Legzanp, letan Fregat ti fer zot donasyon, mon ti pran tou, mon ti donn Red Cross. Mon dir zot pran tou. Ou konpran? Akoz kot mwan, mon annan ase pour de trwa fanmir. Me zot, zot ed pli bokou. Ou konpran? So, therefore, mon donn zot, mon pran tou sa la ki mon pe fer, mon pas atraver zot. E se sa rezon mon dir lo komansman Feed a Child, se ki mon fer li dan gran lanpler. Konpran? Wi. Mon pa pe fer li pour mwan, mon fer li pour mwan, pour Red Cross, pour ed sa ki dan bezwen. Annefe, mon annan teks ki'n antre ki pe demann led. Eski i annan fanmir Praslin dan karantenn, e zot pa pe kapab al travay, zot war zot dan en sitiasyon kot zot annan zanfan 2 an, ke zot pa pe kapab donn manze sa zanfan. Kestyon, eski ou servis i al lo bann zil pros Praslin, La Digue? Wi, donasyon ki en dimoun i anvi fer. Parey mon toultan dir, nou pa demann en kes karton oubyen en sak manze. Nou demann en keksoz. En boutey delwil, en bwat ton, en paket diri. Ou'n aste 1 kilo ponmdeter laboutik, tir en ponmdeter ladan. Fer sa donasyon. 10 dimoun i donn 10 ponmdeter, nou ganny 10. Konpran, i vin bokou. E donasyon zot kapab fer li dan nenport lofis ladministrasyon distrik, Mahé, Praslin, La Digue. E sa, mon pe zis fer kler la, akoz nou pe pas lo televizyon, nou bezwen fer sir ki lenformasyon ki nou pe donnen i korek. Yes. Eski bann, ou dir pas dan bann ladministrasyon distrik, eski bann DA ouswa bann MNA i okouran sa direktiv ki ou pe donnen, ki ou pe dir dimoun al dan lofis gouvernman pour met sa, dan lofis DA pour met sa bann keksoz, sa bann donasyon? Eski sa bann lofis i okouran? Eski zot annan sa kapasite pour zot ensure ki sa bann keksoz i ganny anmase byen e i pa pe ganny, sakenn pe pran son pti bout ladan pour, non. Eski zot annan kordinasyon, sa bann lofis i okouran kot ou pe vin lo platform televizyon SBC, ou pe dir al dan lofis, al anmenn bann donasyon, eski zot okouran sa bann keksoz? Wi, local government, PS ti anvoy en email kot tou DA. OK. Ti met zot okouran sa. Mon ti ganny en meeting avek li pour nou agree ki mon servi lofis DA pour fer bann drop off point. OK. So, everybody knows about it. E mwan, mon'n zwenn bann DA, mon'n fer li mon devwar, mon'n pran mon letan, mon'n al zwenn DA personally, partou, mon'n Port Glaud. Unfortunately, dan senk distrik, mon pa ankor kapab pase, dan Anse Royale, Au Cap, Anse Aux Pins, Pointe Larue, Cascade. Apre, Anse Etoile, mon pe esey gete si mon ganny sans demen. E letan mon zwenn sa DA, mon anvi zwenn li avek son MNA. Wi. Akoz, konnen, mwan mon fer mon bout, Me mon anvi nou tou nou fer nou bout. Eski i annan en konversasyon ant zot, ou avek sa lofis pour zot kapab notifye bann fanmir, konnen lekel sa bann fanmir ki vreman bezwen? Non, DA pa donn fanmir manze. Non, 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 an term pour, parey pour dir ki, OK, DA i dir, be, Clifford, tel fanmir dan mon distrik i bezwen led, petet sa i enn bann fanmir ki ou ti a kapab ede. Eski i annan sa dyalog ant zot pour kordinen? Wi, wi, definitivman. Par egzanp, DA, i annan en DA Ile Perseverance 1 ki ti call mwan, i annan en fanmir dan karantenn, e i ti bezwen en pe led pour zot. E mon ti anmenn en kes karton manze pour li donn sa fanmir ek zot zanfan. I annan en lot DA ki ti call mwan pour, parey mon dir ou, en manman ek son trwa zanfan, e mon ti anmenn en pe manze, mon ti ed li avek. So, nou annan sa kordinasyon, e fason ki mwan mon'n fer li, se, si zot war kot zot i ankonbre, zis call mwan, mon pase, mon mase. Clifford, parey mon lakaz i parey en pti store konmsi koze. Sorry? Mon dir ou lakaz i parey en store konmsi la ou pran, kote ou mete bann keksoz? Non, mon annan en pti store, en pti lofis ki mon'n convert parey en pti store. OK. So, i OK kot i ete. OK. Mon pa met kot mwan, mon napa landrwa pour. Bann dimoun Praslin, Clifford pe ekout ou, salam pour bann ki lo Praslin, zot pe demande, Clifford, kote lo Praslin ki nou kapab fer? Eski menm parey lo lofis DA? Yes, drop kot DA. La Digue osi tou. La Digue osi tou. Savedir pour bann dimoun ki pe ekout nou, parey Clifford in dir, dan bann ladministrasyon distrik, ou kapab anmenn ou bann donasyon, e sa bann DA in okouran, zot in ganny mesaz atraver zot minister, pour fer sir ki bann donasyon ki antre, i ganny partaze. Me ki arive an term Praslin La Digue, sa bann DA ki take over pour donn, pour partaz sa bann komodite? Non, zot travay ansanm avek Red Cross. OK. Ou konpran, me selman, Red Cross parey zot annan dimoun volonter ki fer li. But anyway, sa Red Cross a vin, akoz mon ti pe koz avek Carol pour envit Red Cross pour li koz plis lo zot kote. Wi. E so, zot organiz zot bann zafer. Mwan, mon zis fer drop laba, e zot sort out zot bann keksoz. Mon annan ankor en kestyon ki'n antre, Clifford. An term platform pour, parey mwan mon anvi donate, ki bann diferan platform ki egziste kot mon kapab ganny kontak avek Clifford, mon dir, "Clifford, tel keksoz mon annan mon bann komisyon ki mon anvi donnen," ki bann platform ki dimoun i kapab kontakte ou? Well, zot kapab call mwan, anvoy mwan WhatsApp oubyen. Eski i annan nimero spesifik ki zot kapab call ou lo la? 2814 000. 2814 00, vwala, 2814 00. 000. Oh, 2814 000, ou a ganny Clifford, ou kapab WhatsApp li, ou kapab SMS li, call li, i ava fer prosedir. Eski zot annan en paz lo Facebook, lo social media? Mon konnen lo social media, i annan bokou, bokou dimoun ki servi, i annan dimoun ki pa kontan, i annan dimoun ki kontan, me i en realite kot i ganny servi pour sa bann tel keksoz osi. Eski i annan en platform, eski i annan en paz lo Facebook ouswa en profile ki zot kapab servi pour ganny kontak? Wi, mon'n ouver en Facebook page pour Feed a Child, Project Feed a Child. Yes. Me Sylvie, mwan mon en dimoun ki mon al lo Facebook bomaten. OK. Sanmenm tou. OK. Pa pou al lo la lazournen ni aswar, lannmen bomaten ki mon pou reget ankor. Savedir si sa dimoun i ganny kontak avek ou, ekspekte Clifford pour reponn ou lannmen bomaten. Me selman i kapab ganny kontak avek ou. Wi, selman si ou call mwan, i pli vit. Wi. Konpran? E letan mon dir donasyon osi, i annan Happy Youth Club anvil. Wi. Kot si ou pe travay anvil, ou le fer ou donasyon, ou kapab zis pas Happy Youth Club, drop laba. Wi. E ki mon pe fer osi la, rezon, sanmenm sa rezon ki mon kontan zwenn bann DA, akoz DA i annan en bann lespri zot met devan ou. E mon toultan welcome nouvo lide ki mannyer pour fer sa proze mars pli byen. Kot mon ti anvi al Katedral Immaculée Conception, pour mwan koz lo sa size dan lanmes, ki ti pou live lo radyo. Me DA Port Glaud ti dir mwan, Clifford, be pa zis koz lo radyo Katedral, vin Port Glaud, kot ou a vin lanmes 9 er, ou a pran 5 minit, ou ava koz lo proze. E from son weekend answit, nou ava aranze ki legliz nou a met kes karton deryer avek ou poster lo la. Kot tou sa ki vin lanmes, i depoz en keksoz. E sa in mars byen Anglikan, Wi. Saint Paul, kot yer mon'n pase, ti annan en kes karton plen ek manze, ki pandan weekend ki'n pase, bann dimoun ki'n al lanmes in anmennen met ladan. Dimans mon ti Saint Roch, Bel Ombre, kot mon'n ganny bon feedback. E la Dimans mon pou Lasapel Saint Louis 7 er, apre 9 er mon pe gete swa Glacis oubyen Anse Etoile. Konmsi tou le Dimans mon le fer de legliz. Sa i vedir, i annan tout kordinasyon kot bann diferan stakeholders i partisip ansanm avek ou pour fer sa proze marse. Yes, yes. Clifford, any last, nou letan pa dan nou faver, any last things ki ou anvi partaz avek bann dimoun ki pe ekout ou? Mon konnen nou'n met lo lekran nimero ki ou kapab ganny kontak avek Clifford, parey in dir, 281 40 00 00. Ou kapab ganny kontak avek li, ou menm lo Facebook osi. I annan zot Facebook page ki apel Feed a Child, eskize, Feed a Child pour ozordi. Clifford, eski i annan okenn keksoz ki petet ou le pas avek bann fanmir ki pe ekout ou, ki bezwen led, ousinon bann dimoun ki anvi fer donasyon? Vitman. Mwan, mon ti a dir, vi ki lazournen papa demen, mon ti a pran sa letan la pour mwan dir bann papa, nou pran nou responsabilite. Akoz i annan paran ki vin kot ou, i en manman tousel, i annan li sis, set, wit zanfan. E tou sa zanfan i set, wit papa, en. So, mon ti a dir papa, nou pran nou responsabilite, bann madanm osi, nou pran nou responsabilite. Si ou'n fer trwa zanfan, trwa diferan papa, sa trwa papa pa pe okip zot, sa trwa zanfan, pa al fer en katriyenm avek en lot papa. E parey dan langaz famous dokter ki nou byen konnen, si ou pa kapab sonny piti, pa fer piti. Konpran? E pour fini, mon pou zis dir ki, konnen, en kantite dimoun ki zwenn mwan, dir mwan mersi. Me mersi pa al pour mwan. Mersi i al pour zot tou ki pe partisip dan sa proze, zot tou pe fer donasyon. Se zot ki pe fer sa sanzman, sa diferans dan lavi a zanfan. Mwan, mon zis la konman en medium, konman si mon kapab, yes, mon kapab dir. Konpran? So, san zot, mon tousel, mon pa pou fer sa sanzman. So, mon profite, mon dir zot tou mersi ki pe partisip dan sa proze, e kontinyen. E mon still welcome nouvo lide, ki meyer keksoz i kapab marse. E pour bann ki dan difikilte, bann ki bezwen led, kantmenm zot pou call mwan, mon pa pou donn zot, mon pou fer zot pas atraver Red Cross. So, i meyer zot pas kot Red Cross, zot asize, zot dyaloge, zot met zot sitiasyon devan, ki zot kapab ganny led. A vwala, kot Clifford in ganny konversasyon avek nou, lo topik konversasyon ozordi, parey nou dir, Feed a Child, ti topik pour nou diskite, pour aprann en pti pe lo la, e pour ou ki anvi fer donasyon, Clifford in donn nou diferan landrwa, bann platform ki ou kapab ganny kontak avek Clifford pour donn lenformasyon. E antretan, pour ou ki pe bezwen led, silvouple, fer le neseser. Aprann nou priyorite, sanz nou mindset, rod led kot i neseser, kot ou kapab ganny led, me osi i enportan pour ou sey konmans ed nou lekor.